tikulandirenetu makosana pano pa mpanje chigawo chakumadzulo tikhopa kuti ambiri taweruka kumene timakathamangathamanga kuti moyo wathu ukhale kupitirira tsiku ndi tsiku. Ena mwina tidakali malo antchito kuthamangathamanga kuphusha kuti mwina moyo ukhale ukusuntha ndithudi. Ayi ndithu makosana kwamene tili ku dziko la South Africa situation ikuoneka kuti sikukhalabe stable. Madera ambiri zinthu sizikuyenda bwino pamenetu timagulu iti timene tikumazitchula kuti ma vigilantes akupitirizatu kubweretsa chisokonezo kusokonezatu malo amene timakhala komanso kumene timakathamangathamanga kusakasaka kenakake kuti moyo ukhale ukupitirira tsiku ndi tsiku. Anthu amenewa asandukano chiphinjo kwambiri akusausa. Situation panopa ili volatile ngakhale kuti andale ena akumaoneka kuti ali behind ma anti-immigrants pofuna mwina kupeza political mileage. Ngakhale aboma akumabwera kumazayankhula komano kuyankhula kwawo kukuoneka kuti sakuyikapo chidwi chenicheni chofuna kuthana ndi mavuto amenewa akamakatu panga contain zimene akuchita magayizi amenewa. Khaletu akuchita zimenezi tsiku limene anayika ichalo limene akuti pa 30 June chaka chimene cha 2026 nzika zonse zimene zamayiko ena zichoke ku dziko la South Africa. Tinaona kuti ku chipani cha ANC anawachenjezatu ma vigilantes amenewa kuti alibe authority ina iliyonse yomapereka ultimatum komanso kubweretsa chisokonezo. Apitiriza kupanga zimenezi lamulo ligwira ntchito. Ndioneleko zimene anayankhula kenako tipiteni nkhaniyi. And threaten violence. Who are you? In a democratic state, express your views, criticize government about its ineptness, quote unquote, in dealing with matters of illegal immigrants. But don't call for violence in our country. We know what violence can do. Looting here in Joburg and KZN. And now they think, no, this thing is doable. You can go to TV and say that on such and such a date, if you don't move mountains, you will see what will happen. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula masiku ngapo apitawo pamene amachenjeza magayizi amene wa achina Jacinta Zuma ndi Machani Machi achina Takati achina Ngizwe Nchunu ndi ena otero kuti akumana ndi lamulo ngati abweretse chisokonezo akuti ufulu ali nawo opanga zionesero koma osati abweretse zisokonezo. Zimenezo ndi lamulo ligwira ntchito. Komabetu ngakhale anayankhula zimenezi madera ambiri kwakhala kuchitika chisokonezo osati masewera. Anthu ndikuti mashopu awo acholedwa kuba katundu kumeneko after ndikuti ainwake athawa ndi mmene situation ikukhalira. Mutha kuonanso futa chimeneyi imene ikuonesa mmene situation imakhalira. Anthu amenewa ndikuti after apanga zionesero atowa milomo ali mbuwu alibe china chilichonse zotsatira zake pamene akumapita kumakatchula mashopu anthu amene ndi nzika za mayiko ena. Titha kuona kafuta chikamene kakena kuti tipitirizenso nkhani. Where's here? They got the police. Blankets. Taonatu situation imene ukhalira pamene pa ndi nkumati munthu upanga survive bwanji. Of course anapereka date ultimatum kuti pa 30 June chaka chimene cha 2026 nzika zonse zibwerera mayiko kwawo. Mano panopa ndipachotuwa ndi malozi pamene pa kupeza kuti akubaso kumenya anthu ndi zina zotero. Tinaona mmene zinakhalira kuKwaZulu mashopo ndi tinokubedwa stocks onse amene ali mmenemo anthu tokunyamula zinthu zosiyanasiyana akuti tuzionesero zimenezo kulimbana ndi ma foreigners kuti azibwerera mayiko kwawo. Panonso mmene zinakhalira kupeza kuti masukulu ena ana sukulu kumeneko apanga zionesero akuti safuna ma foreigners aziphunzira ku sukulu za kumeneko. Tinaona masukulu ngati Hector Pearson High School kumeneko nekonso ndikuti nali chimpwirikiti osati masewera ma students kupita mu street akuti safuna ma foreigners aziphunzira nawo ku sukulu kumeneko. Maso masewera wane high school nakonso ndikuti nalinso chimpwirikiti kumeneko. Zimene zito zimachitika chaku Califontaine chaku Cape Town uko mbali ya ku Western Cape ndi kumene kunali chimpwirikiti chimene student ito atikuonesa kusakondwa ndi nzika za mayiko ena ana sukulu anzawo aphunzira kumeneko ndetu ana oposera 700 ulendo konse
msewu. Masitolo anacholedwa kumeneko zambiri zosayenda bwino after ndekuti makolo awo ndi anthu ena amene akumazitchula kuti ma vigilantes wakunali kuthamangira kumeneko kwasokonezatu osati masewera amene polisi imabwera ndekuti masitolo acholedwa zinthu zambiri zasokonekera kunali chimpwirikiti. So kusatira chimpwirikiti chimenechi tinaona kuti zinafalikanso mpaka na kufika chaku Durban around Durban CBD kumenekonso makosana ndekuti amacholatu masitolo after pamenepo ndekuti kunali kulowanso mmakolala amenewo ambato kulimbana ndi anthu amene ndi nzika za maiko ena. Of course zachizwikire ndekuti zangolowa umbava ngasi after kakathamanga libe china chiyonse atuwa basi notu ndekuti amangothamangirana kumashopo after ndekuti aino akathawa ndi mene situation ilili kumakabato kumeneko. Potengera ndi mene zilili pamenepa ene mashopo amenewa akuyenera ndithu kuti azalandira compensation kuchokera ku boma la dziko South Africa. Mano ndepoti nzika zimenezi zikuti kaulini mapepala kaulibe mapepala komano uchoke kuzikumena South Africa ndiso zikuoneka kuti aboma akukanika kuchitapo china chilichonse zikuoneka kuti akopa chisankho chimene chobwerachi kuti mwina akalimbana nawo kwambiri anthu amenewa ndekuti sazapasa vote pa chisankho chimenecho pamene Malema tikamutsata bwinobwino akumangong'amba pauziratu kuti kaya muzandivotera kaya musizondivotera komano chilungamo chiyende ngati madzi. So situation sili bwino pamene zafikira patakale pano pa munthu kuti upite ukafune health care clinic kumeneko zikupeza zoti zovuta zokhazokha akuwuzani kuti mupite zikula kwanu kunoko sitingakuthandizeni ma resources amene aliko ndi anzika zazikumene South Africa okha masukulu ndi mmene taonera kale mmene zikukhalira. So tikasatira bwinobwino maiko ena ngati Ghana anayamba kusamusa nzika zawo pobwereratu zikula kwawo ande kumeneko konsogoleri wa dziko limene la Ghana John Dramani Mahama amafotokoza kunena zona kuti dziko limene la Ghana sangalole zinthu ngati zimene zikumachitika kumenekoko anthu atha kumapita visa free kulibenso chipwirikiti china chonse chimene anthu angakumane nacho sangapange ngati mmene zikuchitira ku dziko limene South Africa. Tingonako pati ya zimene anayankhula mtsogoleri amene akenako tipitizeni nkhani. While some countries are expelling fellow Africans and making them feel unwelcome, Ghana proudly welcomes them and affirms that this is your home. Chabwino taona maso tamva zimene anayankhula mtsogoleri amene John Dramani Mahama. Of course speech imeneyo inali yaitali and muzoyankhula zina zikuoneka kuti anapanga attack ziko mena South Africa makamaka amene ma authorities akupangira handle situation yokhuzana ndi ma vigilantes ndepa ja timaziwa kale kuti president amene ndi Pan African ndiye muzoyankhula zimenezo zimene zikuoneka kuti okhangati kwachitisa manyazi magazi amene waziko la South Africa. Inaona kuti a Julius Malema anayankhulapo kuti Ghana yapupuluma kutengato nzika zake kubwerera kuzikula kwawo amene akukambirana kaye chifukwa kuti siwonse amene akusangalala ndi zimene akuchita magazi amene achina Jacinta Zuma ndi anzawo akuti anakapanga handle situation bwinobwino ntoneko zimene anayankhula Malema kenako tipiteni nkhani. Ghana response was not necessary because it now creates an impression that we are all like that when it is certain section of our society that needs to be contained by law enforcement. And one Ghanaian lady was saying, you see, the problem is, and I wouldn't have taken this option. The problem is we're being beaten in front of the police and the police are not doing anything. That's the problem. And when this opportunity came for me to leave, I left because if the police can't defend me, it means the state is in agreement with the people who are beating me. Chabwino tamva zimene ayankhula Malema panepa. Of course Malema amayankhula opanga defend ma foreigners kumeneko ndiso ndi munthu amene amakhalako zozula magazi amenewa phatikiza pamenepo achipani cholamula akamaka atsogoleri a dziko kumeneko ndi andale ena ndi ena kuti ndi amene amakhalako apasa mphamvu magazi amenewa kuti azilimbana ndi ma foreigners pano potenga ndi situation imene alili Ghana simene akusiya anthu ake aziphedwa kumeneko akudikira kuti ati anthu amenewo atsogoleri a dziko la South Africa akukambirana chiganizo icho anachita ndi chiganizo chabwino kwambiri. Timaziwa kale kuti amakhala against zimene mabulutu amenewa amakhala akuchita watu ambiri amene akhala kusogolera zimenezi ndiyoti ni mabulutu saziwaso china chonse chimene akuchita nangozaza ndi hatred sanje kwambiri kuchitira to ma foreigners nangasi ma foreigners amakhala akuchita bwino after ndiyoti amakhala kulimbikira chani iwo ndiyoti ulesi ulitho ndi hatred imeneyo ndimene amakhala akuchita. So Malema anayankhulapo nkhani yokhuza ndi zimenezi kupepesa mtsogoleri wa dziko la Ghana pa zimene zachitikazo kuti siwonse amene ali aku South Africa amakhala akuchita zimenezi
zimenezi koma ndi mabulutu amenewa amene amakhala kupanga zimezi amene apangidwa sponsored ndi andalena omwe mwachizukire amalema amene azona kuti ndi aboma ndi andalena. Of course kuli madera ena amene nzika zake zazikumene South Africa sagwirizana ndi magulu amene tama vigilantes naonanso amene zinakhalira madera ena kuti kumene koko amachita kuchenjeza magulu amenewa kuti akangoyerekeza kufika kumene kondera zapondedwa osati masewera anthu amenewo sakusekereranso zimene akuchita anthu amenewa amene akupanga ma demonstrations amene achina march and march ndi zina zotero madera ngati Hillbrow achina Pretoria kumene konde kuti no ndi magulu ena amene sakondwera ndi zimene amakhala kuchita achina Jacinta Zuma ndi anzawo. Tioneko zimene anayankhula magazi amene apoonesa kusakondwato kuti anti-migrants angopita kumene kondwera ka policy osati masewera. They've came here to a guy coming from Lodium. He's being a South African citizen. It's working here. They said that close your shop and go back to your country. So if you're staying here in South Africa, which country is supposed to go to? Because they have been born and raised here. Yes. And then that's why we chased them here. And then when they come again, we do what? Here in Marabastad, if they come again to do that, we're going to beat them here. Because a lot of Indian guys that are staying here, they are born and raised here. And then they are chasing them that they must go back to their country. Which country? I can only tell you one thing, that anyone who can determine this person is illegal is the officials. So no South African or no guy who is walking around in the street who must come to you and say, give me your ID. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula makosana amenewa kuchenjeza magazi amene akuti safuna kusokoneza ma communities awo iwoto azipanga business mwamtendere bwinobwino maforeigners chani asalimbane nawo imene nkhani zake zikuyendera. Of course kukhala kumveka malipoti kuti dziko limene la Ghana iwoto akunena zona kuti aona njira imene angathe kuthana ndi dziko la South Africa paja anapita ku African Union kukadandaula pa zimene zikuchitika ku dziko la South Africa komanso ku SADC anakadandaulaso nkhani imeneyi. Ndipo tengera ndi nkhanizo akunena zona kuti dziko la Ghana sapanganso linyuma license akampani zimene zimapanga mining ku dziko limene la Ghana kandi kuti zimapanga mining gold amene osapasanso zitopa chifukwa chonoti dziko lawo lachita chipongwe nzika za dziko la Ghana khale kuti anayesesa kukambirana ndi authorities kodi authorities wo akunena kuti no tafuna kuchitapo kanthu pajati katsata kuna bwino kuti Minister of Home Affairs ku dziko limene la Ghana nakhala kupanga summon ambassador wa dziko la South Africa amene ku Ghana komano zikuona kuti palibe china chonse cha nzeru chimene chinachitika anthu amazunzikabe chifukwa chake anapita kukatenga nzika zawo kubwererato ku dziko limene la Ghana. Andenso tinaona mafuteji mmene nzika zimene zimadandaula kuti zaluzatu katundu wawo ndikuti anani ma investments yamphamvu ku dziko limene South Africa komano azisiya china chilichonse chabedwa ndi mmenenso taonera azikukhaliramo. So ngati njira imodzi yofuna kupanga retaliate kaya amene wamba amene akunena zimenezo kuti apanga clip economy ya dziko la South Africa makamaka kuzera ku mining kumene makosana nkhani zake zosayenda komano kwa amene tili ku dziko limene South Africa SB Brothers Keeper zato zikamuvuta atende sese kumuthamangira mothandiza ati tingathe kufika ma authorities na situation imene pakasiri bwino tiyende totero komanso nkhani ndimeneyo tizikonzekera kuti pa 30 June pa magaya amene wakuona kuti akonzeka kuti azapange chipongwe ndena feso tikhale okonzeka bwinobwino tikhale onesesa mmene zikuchitika zinthu zake kuti no tikhale otetezeka mbaleto ya umoyo. Zingovuta zinthu chifukwa cha ma opportunities kuti kumuzi ndochepa akazoona kuti ma opportunities naleko bwinobwino kumalawi kwezi anthu tekumakumana ndi ma situations ngati amenewa kwezi tungothamanga kumuzi kuchichani siteka mwini maganizo pa nkhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section momwe mulemekeza so maganizo anzathu.